Salum kata 30 sutgan mahkawn da nga ga. Shiga madat nga ai nu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 19, 21 hpe di sumru yu yang, dinghta ga ntsa e nanhte a sutgan ni hpe hkum mahkawn da mu. Dinghta ga e nna sutgan hpe manu hte nhkan e sha jahten kau lu nna, lagut ni e mung tawk wa lagu la lu ai rai nga ai. Sumsing lamu kaw mahtan nanhte a sutgan ni hpe mahkawn da mu. Dai shara e manut e mung, nhkan e mung n shaza lu ai, lagut e mung tawk wa nna lagu la lu ai n rai. Kaning rai nme law, na sutgan nga ai kaw na myit masin mung nga na ra ai. Ngai na Madu Yesu gaw Karai Kasang hta anhte a myit masin mahkra hte maju jun nga lu na matu, sharin ya nga ai hpe mu lu ai. Anhte shinggyim masha ni gaw tsawra chye dik ai Kawa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai re majaw, shi hpe anhte a myit masin mahkra hte bai nhtan tsawra na hpe mung shi ra sharawng nga ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 19, 21 hta e, ndai mungkan tsapra htum mat wa ai hpang, hpring tsup ngang garing ai asak prat de shang wa lu ai hpe mung shadum ya nga ai. Karai Kasang hta anhte a myit masin hpe maju jung da nna, htani htana asak hpe la na kun? Shing n rai, dai mungkan ga a lam hpe myit maring nna, hten bya ai lam de hkawm sa wa na kun? Karai Kasang a mying ra sharawng ai hpe hkan galaw let, hpring tsup ngang garing ai sumsing sutgan hkan tam nga kun? Hten mat htum mat chye ai mungkan ga a pyaw hpa lam, sutgan arawng sadang ni hpe sha hkan tam nga na kun? Lata la lu na ahkan anhte hpe hpaw ya nga ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, anhte gaw hpa lam hpe lata la na kun? Kaja dik gaw, Karai Kasang hta sha anhte a shani shagu na sak prat hpe ap ya let, hkawm masa ai gaw, kaja dik re ngu n-gun ajaw mayu ai. Ndai zawn, sak hkrung lu na matu gaw, anhte a myit mang ai lam ni, hkam sha ai lam ni hte galaw sa ai lam ni gaw, shi myit ra ai lam ni hpe hkan nga ai kun, aten la san chyet ra nga ai. Karai Kasang a myit ra ai hta hkawm daw nga ai kun, mungkan lam hta sha aten shama nga ai kun, anhte a hkum hpe asan sha dinglik yu ra nga ai. Shani shagu san dinglik yu ai sha n-ga, mara raw hpyi nem ai lam hta mung shakut nga ra ai. Dai rai yang she, Kawa Karai Kasang a mara raw hkyam sa jaw ya ai lam hpe lu la nna, shi a tsawra ai myit atsam hte anhte hpe shadaw ya nga na rai nga ai. Hten mat chye ai mungkan sak prat hta, sak hkrung nga ai teng gring nga ai sumsing sutgan hpe tam mahkawn nga na hpe, Karai Kasang ra sharawng nga ai hpe mung myit dum nga ga. Shi gaw hpring tsup kaja dik ai Kawa rai nga ai majaw, anhte n htan da ai hku nna, anhte hpe shaman chyeju jaw ya nga ai. Rai tim, anhte dum ra na gaw, anhte a matu kaja ai, akyu jaw ai shaman chyeju sha shi jaw ya na re. Anhte hpe akyu n jaw, hten tsa shangun ai lam ni hpe gaw, anhte kadai wa hpyi tim jaw ya na n rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte a prat hpe Karai Kasang hte htep lahti rai manoi nga nna, shi a myit ra ai lam hta hkawm sa let, sumsing sutgan mahkawn lu na matu shakut nga ga. Jahpawt yup raw wa ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a myit jahpaw lam woi ya na hpe hpyi nga ga. Dai rai jang, Madu Yesu si hkam nna lu tawn da ai htani htana asak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra, shi woi awn ya nga na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a prap hpe ap da nga ga, shi anhte hpyi chye ai htan, anhte myit mada ai htan, grau kaba ai chyeju lajang da ya na ra ai. Shi a hpung shingkang gaw anhte hpe ka-up tawn da nna, anhte a prat gaw simsa kabu pyaw ai hte hpring tsup ai htani htana asak de du wa lu na ring nga ai. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng nga sa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.